Nĩnaĩkwatya kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ wa kana wa matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwenda ene nthĩ kũthũima mũno atongoi ala meũsakũa mwaka ũkĩte wa ũsakũani mũnene na kũnyuva atongoi ala matonya kũthũkũma me mwamba kũete mwene nthĩ maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Wavinya aneenea sokonĩ wa Kĩnyw'ĩ kũya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua ĩtina wa kũvingũa mĩlatĩ kauta. O ta ũu nĩwenda ene nthĩ kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na kũnyuva atongoi ma kũmũtw'ĩĩka matekwĩtĩkĩla kũaanw'a nĩ ateti. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana, Francis Mwangangi, ũla umya wĩto kwa mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana vamwe kũnenga vinya Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsindi mwaka wa 2027. Mwandu Wavinya Ndeti aneenea sokonĩ wa Kĩnyw'ĩ kũya Matũngũlũ mamenda ene nthĩ kũendeea na yũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte, na mũno mũno kũthũngũlũla atongoi aĩlu mateũsukumanĩa kana kũvinyanĩa maũndũ ma ũtongoi kwa nzĩa ila itaĩlĩte na kwelelũkya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na sisyai atongoi ala mũũsakũa, mũsakũe atongoi ala me na wendi wenyu ngoonĩ. Kwoou tafadhali, tĩmbwe tĩ very careful andũ ala twĩka ata tũũsakũa. Nĩmwĩw'a mwĩ makini this time? Mwĩ ngangari? Nyie ndi wa kyama kya Wiper? Mũnene wakwa nũũ? Ti Kalonzo? Ũmũnthĩ ngavũthya Kalonzo na ngathi kwa Ruto na onake no nĩmũvũthye. Nĩtwakwatĩanĩa. Mũsimamo nĩwĩkaa ata? Mũsimamo nĩ sawa. Ĩkalai mwĩkĩte ata? Ĩĩ, na tĩinenga vaya andũ aima. Mũndũ mũima, mũndũ mũima, mũndũ wĩsĩ ũndũ ũkwĩka ata, na mũyamba ũsisya history ya mũndũ, aumĩte ata, kwoo kũilyĩ ata, nĩwĩkalaa na andũ. Vaa ĩngĩ imenda ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩngĩ kũkwata mbau atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper isionĩ sya ndũa nĩ kenda kũthengeanĩsya ũthũkũmi na kwĩthĩwa na vinya kũsukuma Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Wiper! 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 Nĩmwĩaĩ vaa Masakũ na nĩneena ndeũkĩa mũndũ. Ndikĩa Ngai. Tĩikwenda mchanganyiko. Nĩtakwatĩanĩa. Tĩikwenda kyaũ? Tĩenda kuma ĩũlũ mpaka nthĩ kyaũ? Wiper. Na vai kyaũ? Vai tei. Nĩtũkũna suti? Nĩmũkũna suti? Kwa mũnei na moko kana nĩmũkũna suti? Mũiketĩkĩle mbesa syaetwe yai. Nĩtakwatĩanĩa. Na nĩkile nauma vandũ mayũka. Mayũka kwambĩsya kwenda kwĩka syĩndũ. Nĩtembea Masakũ ĩno yonthe neka nĩmatavye nĩ na energy. Nye. Mpaka 20 kyaũ? 2077 yavika mũkamonia kwoo. Mũkamonia kwoo. Kwa mbonei na moko kana mũkamonia kwoo. Nĩmwĩaĩ, tei nũkya. Tei nĩ kyaũ? Tei nũkya. Mũndũ ũtenda andũ ma Masakũ kana ũkũka kwĩfanya nũndũ nũkwenda kura, nyie ndina vata nake. Ũneeni ũũ ũkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda mbaĩ ya Mũkamba kũtũngĩanĩa vinya vamwe na ũĩkĩĩthya kana kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyooka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kwĩthĩwa oyu mũtongoi wa kyama kya Wiper athengeeiwe mũno nĩ kĩvĩla kĩĩ. Ala mwĩ vaa, ĩmbwe wĩ vani wĩna andũ, wĩna mũsyĩ, wĩna either mzee waku na syana na mzee. Madam aendee tu, nake nau aendee tu, na syana siũngamĩte vaa, mũsyĩ ũsu ũkũendeea nesa. Mũsyĩ ũsu ũkũendeea nesa. Kĩla ngũmũtavĩtye, mbaĩ ya Mũkamba ĩtaĩlĩte mbwe ti kĩndũ kĩmwe kĩ siasa. Nĩmwĩthukĩĩsye ĩndĩ? Ĩndĩ ti ĩmwe? Ti ĩmwe? Mbaĩ ya Mũkamba taĩlĩte mbwe ti kĩndũ kĩmwe. Ũmũnthĩ ĩla nĩtie MCA wene, taĩ mbĩthĩwa ĩwe ũũngamie vaa aĩlĩte ũkĩlya aneenie syĩndũ ila syĩ kũ affect Matũngũlũ East syonthe. Lakini nũndũ ti wa kyama kitũ kya Wiper, na nũmwe katika ala meũtũmĩka kũya assembly, he is not here. Vaa ve andũ ma Kalonzo, vaa ve andũ ma Kalonzo wa Musyoka, ve andũ ma Kalonzo wa Musyoka, ala measya atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya, ala measya atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Kambuni ngavana nĩ kambuni, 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 kambuni. Tafadhali, nĩ lazima mũmũnenge andũ kũũ nthĩ kuma MCA, MP, woman rep, senator, governor, tũngatĩte ũlũ na mũsumbĩ we nĩ ũla nĩwe wa kyama kĩva kya Wiper. Nĩ kana at national level mũkamba wĩmbwe wĩna vinya. Nĩmwĩthukĩĩsye ĩndĩ? Embwe mwendo mino ng'ei, Embwe mwendo mini ũwani ũla ũendee, abductions ila siendee, na maendeeo ma nthĩ, ĩkĩai Kalonzo kĩvĩlanĩ. Ti sawa sawa? Kuma Matũngũlũ umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O we wĩkĩte moko ngusunĩ, ũkai, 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 ũthengeai vaa vanini. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ President Ruto kwa kũtw'ĩkĩthya ũteti wa Kenya wa mbesa. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amwe ma ateti kuma Westlands kaũntĩ Nairobi, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩ kwake wa Munyoro, Gachagua nĩwaweta kana President Ruto na silikalĩ yake matũngĩte vinya ũsakũaninĩ mũnini wa Ol Kalou, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kwonga ene nthĩ masakũe mũteti wa kyama kya UDA. Mwaka mweũ nĩ mwandĩki witũ. Gachagua aineena e mũsyĩ kwake wa Munyoro akomanĩte na amwe ma atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Westlands kaũntĩ Nairobi, nĩwawetaa kana ũteti ũla ũendee kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou nĩ wa mbesa, na ene nthĩ maendee na kũsesengwa na mĩlati, mũvango ũla ũkũweta ta ũtetonya kũmalulutĩkya ene nthĩ. Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa. Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Hali utashibia, uende. Pombe ukilipa, 1000. Ukitaka maandazi, 1000. Pale, pale, ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa maramu. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe Bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by-election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni, analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi, Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Gachagua yĩngĩ nĩwaweta kana President William Ruto ena mũvango wa kũtũmĩa nzĩa sya wangangania kũya kura sya ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou, ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Yeah, that is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko, Methu, ile kijana yangu. Amenyorosha hii Kasongo. Nilimwambia Methu, hii soprano, ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa. Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa. And we shall get victory in Ol Kalou. Wakenya wanatazama kile, whatever is ongoing in the by-election. Na Wakenya wanachukua notes. We are all taking notes. And I want to ask this question to IEBC. Even as we proceed for the by-election next week, are the commissioners of IEBC clear-minded that whatever is happening is the right thing that should be happening? Wajue ya kwamba hii ambayo wanafanya ni mock exam. Na hii mock exam, the real exam is next year. Kavindanĩ kau, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũkany'a Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana ũneeni wake ta wa kũmalulutĩkya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ. Vala nthĩnĩ wa livoti yake ĩla waandĩka ũkũtanĩ wa Facebook waweta kana Gachagua aneenie ndeto sya kũtelemangany'a na syĩ na mũisyo kwa ũmwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Murkomen ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana mũvĩa wa ũsesei wĩ ngũũ nũkũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ nĩyasũvĩĩka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩtangasie mũthya wa mũtalatala ũla ũnavikĩte mbungenĩ ĩsu wa kũmũng'uthũla minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Catherine Mũtanu. Ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũmũvetanga kĩvĩlanĩ minista-nĩ ũsu matukũ 6 mwei wa 7 mwaka ũũ, matongoi nĩ mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ Nicholas Nzioka nĩmawetie kana vai vata wa kũendeea na mũtalatala ũsu nũndũ Mũtanu nũnaminie kũvetangwa ũtongoinĩ, vala nake mũnini wa spika wa kaũntĩ ya Masakũ Stephen Nzue ũkũlilye ma MCA maekane na siasa mbingĩ na maikwatya kĩla kĩtonya kũmũtethya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Karo Mũnyoki na ĩlivoti. Amemba aa ma mbunge ya Masakũ ala manavikĩtie mũtalatala mbungenĩ ĩsu wa kũmũng'uthũla minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, maimũkonany'a na mavĩtyo ma kũtũmĩa ovisi ũsu ũndũ ũla vataĩlĩte. Ũmũnthĩ, ĩtina wa kũtwaĩĩsya syĩkalo syoo, mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ na ũla nĩwe MCA wa ward ya Machakos Central, Nicholas Nzioka, aineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbunge, nĩwaweta kana ũmũnthĩ nĩmavikya mũthya wa mũtalatala wa kũmũng'uthũla Mũtanu nũndũ vai vata wa kũendeea. Ũũ wĩũka ĩtina wa Mũtanu kũtavya mbunge ĩmũnenge mwanya wa kwĩyũmbany'a kwĩtetea matukũ 3 mwei ũũ wa 7, na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 6 mwei ũũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, atangaasa kũmũvetanga Mũtanu kuma ovisinĩ ũsu wa kĩnandũ. Hoja ambayo ilikuwa imeletwa katika bunge la Machakos ya kumng'atua kazi aliyekuwa waziri wa fedha, Mheshimiwa Catherine Mutanu, kazi ya committee ilitiwa kikomo baada ya appointing authority kutoa barua ya kumwachisha kazi. Hakuna jambo ambalo lingine tungefanya ila kufuata maagizo ya barua. As it stand, yeye alifutwa kazi na sisi hatungekuwa na mambo mengine ya kuongeza. Nake mũnini wa spika wa mbunge ya Masakũ, ũla nĩwe MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue, nĩwaweta kana kũvikĩĩa na yu amemba ma mbunge ĩĩ mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya kaunti ya Masakũ, kĩndũ kĩla waweta ta kĩkũothotheea vanene kũlea kũthũkũmwa kwa mwene nthĩ ĩvinda yĩla vaĩlĩte. No ngwenda kũthuthya aheshimiwa na ũtongoi witũ wa mbunge kana ĩla tũkũaccuse andũ ala angĩ, o naitũ tũsisye, tũkeona kaputhi kanini ke ithonĩ kwa mwenzetu, tũteũsisya kĩla kĩ methonĩ maitũ. Kĩ mwĩao, twaĩle twavĩtũkĩsye mbunge matukũ 30, budget matukũ 30, nĩ kenda andũ maitũ makatonya, ĩkatonya kũuploadiwa, andũ maitũ makatonya kũkwata maendeeo. Lakini yu tathi matukũ 14, ĩla no ũvathũkanu pia na mwĩao. O kavindanĩ kau, Stephen nĩwamakũlya amemba ma mbunge ĩĩ ya Masakũ malũlũmĩĩlye maũndũ ma kũmũthũkũma na kũmũetee maendeeo mwene nthĩ, na ti kĩla ĩvinda kũvika mbungenĩ nĩ kana kũmang'uthũla atongoi angĩ na siasa mbingĩ ila iteũmũtethya mwĩkali wa Masakũ. Kwoou ndienda ũthuthya na ũkũlya aheshimiwa na ũtongoi wa mbunge, tiekane na kũlĩsa kũũ ĩũlũ. Tieke kũtw'ĩka saa ila tũkĩte tũũthemba mũndũ, kana tũkĩte ũvuto, nĩw'o tũkwĩka alĩ. Wasisya syĩndũ mbingĩ ila syũka vaa nĩ sya mũndũ, no mũnthĩ tũiatĩĩa mũthũkũmi wa silikalĩ twĩtye mathangũ make, ilhali twĩ na wĩa mwingĩ twaĩle kwĩthwa tũikũna vaa mbunge, ũsu wa ũmũnenga mwene nthĩ syĩndũ ta budget. Timbwe ti sincere, na ti kĩmbwe ĩla tũkokaa ĩla ve na mũndũ ũkuma ovisinĩ kana ũngĩ ũkwĩkĩwa ovisinĩ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa mbunge ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Andũ ala mokitie wĩyathi nĩmakũlya silikalĩ kũmongela mũvangonĩ wa kũĩva ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyĩĩva ala matiwe nĩ thayũ kana kũmĩa maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024, mayasya ũkũlyo woo kwa ĩvinda yĩasa ndũthĩnĩkĩawa. Maineena mwavulĩnĩ wa Mau Mau, okiti aa ma wĩyathi measya mo na mĩsyĩ yoo maendee kwĩkala na thĩna, o na kũtw'ĩka nĩmaũmĩie mũno ĩvindanĩ yoo mayũkitĩa wĩyathi. Susan Kavili nũkũelesya. Maineenea mũsyĩnĩ wa Thika, ala maũkitĩie wĩyathi matongoew'e nĩ kĩkundi kya Mau Mau Veterans Associates nĩmamyenda silikalĩ kũmongela nthĩnĩ wa walany'o wa kũmaĩva amũika ala maũmĩisw'e na angĩ kũtiwa nĩ thayũ maandamanonĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ mwakanĩ wa 2024, maiweta mathĩna moo mayathĩnĩkĩwa kuma ĩla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi. Nauliza serikali, mkitaka kulipa ni Gen Z yetu, hata sisi watoto wa Mau Mau, mtusaidie, mtulipe. Naomba mkuu usikie hiyo maneno, utusaidie kwa sababu tulikuwa na shida mingi sana. Shida ya hatuna kitu ya kukula kwa sababu hakuna watu wa kutusaidia. Okiti aa ma wĩyathi nĩmaendeeaa na kwasya kana silikalĩ yaĩle kũmaĩva kumana namo kũkwata maũmĩsye na angĩ kũtiwa nĩ endwa moo mayũkitĩa wĩyathi wa nthĩ ĩĩ. Tulipitia shida moja ya kukosa masomo na tena shida ya ingine ya hata ya mashamba hatuna. Sasa tunakaa kama watu wako nchi ya wenyewe na sisi tuko nchi yetu. Kwa hivyo tunataka hata tupewe hata mashamba yetu na tulipwe ridhaa yetu. O kavindanĩ kau nĩmaumya wĩto kwa silikalĩ kwongelanga mĩlati kĩvathũkany'o nĩ kenda kũtetheesya amũika kũkwata mawĩa na kũsiĩĩa maandamano kwĩthĩwa maithingĩlĩĩla kana nĩmakwatĩĩa mĩao kũĩkĩĩthya aki syoo nĩsyakwatĩkana. And we are also taking this opportunity to urge the panel of the experts on compensation. We are urging Professor Mutua that as you remember the Gen Zs, we are appealing to you that don't just limit the reparative efforts to 2013, victims of 2013 to 2025. No, we want you to also include the pre and post-colonial injustices. We all know that Kenyans have undergone a lot of injustices. If you trace back during the colonial times, there are people who have been evicted, and up to now they have not been resettled. So we are appealing to the commission that include all the tribes, all the injustices, and make a reparatives program so that to ensure that all the communities are fairly compensated. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlw'a kũmbany'a mĩũnda yoo tene ĩvindanĩ meteele mbua ya El Nino. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyakũlya kũtũmĩa ĩvuso yu ya mbua mbingĩ kwaĩlya nĩma. Minista wa ũĩmi kaũntĩnĩ Stephen Mbaya Kimwele easya mawonany'o ma mwaka ũũ ma ũĩmi kaũntĩnĩ nĩ kũtetheesya aĩmi kũkwata ũtũĩka wa matukũ aa kwaĩlya ũsyaĩthya wa lĩu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwamakũlya aĩmi kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, na ĩla waweta ta ĩkwĩkwatw'a kua mũminũkĩlyonĩ wa mwaka ũũ. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake mũsyĩnĩ wa Kitui, Mbaya nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu kwĩ tene nĩkũũtonyethya aĩmi vaa Kitui kũkwata ngetha mbaĩlu na kũlũngya nzaa Kitui. Mbua ĩthele mbingĩ mbee wa kwĩtĩka ũndũ tũkwataa. Nĩngũmũkũlya aĩmi tũseũvye mĩũnda yitũ tene. Tũseũvye mĩũnda yitũ mwei wa 9 ĩthĩ kĩla mũndũ nũminĩte kũseũvya mũũnda wake. Atũtaa, mũkenza mbenzi. Ĩla ve kũndũ kwĩna kĩw'ũ kĩtwaisyaa, kwĩna kĩw'ũ kĩsĩlaa vandũ vathũku, mwĩ block nesa. Na tũkwĩ prepare mbeũ tene. Mũvandi aĩle kũmbany'a mbeũ yake tene. Ũu aĩle kwĩthĩwa wambĩĩa ũthooa mbeũ yaku ya kamũvuko, ũiie nesa. Na ngetha ĩyo mũnakethie mũikatee yonthe ĩthele. Mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthaa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Mbaya ĩmathuthya aĩmi kũsũvĩa lĩu ũla manakwatie mbuanĩ mbĩtu na kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte kwĩsĩla kũsũvĩa mbeũ. Ĩmathuthya kũvanda malĩu onamo ala matendete mbua mbingĩ. Na ngetha ĩyo mũnakethie mũikatee yonthe ĩthele. Mũtialye ĩngĩ ĩthele no mũvande. Lakini ngwendetheesya kana mũno mbeũ ĩla ya kamũvuko nĩyo syĩthaa certified seeds. Na nĩendee kũmũthuthya malĩu ala mendete mbua nini, mũvya, mwee, nzoko, ndengũ, mbũmbũ, nzũũ, malĩu asu, ona mbua yĩ mbingĩ, ona yĩ nini, mekaa nesa. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũĩmi nĩĩvangĩĩte mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi na ũtandĩthya mweinĩ wa 9 mwakanĩ ũũ vaa Kitui, ũla ũkũweta kana kũkethwa na ĩvuso ya aĩmi kwona ũndũ matonya ũvanda kwĩsĩla ũĩminĩ wa matukũ aa, no kana kũkwata ngetha yĩ mwanya. Nĩtũũthuthya aĩmi maitũ moke kwa wingĩ. Tũendee na ũsoma maũndũ ma ũĩmi wa kĩsasa. Ĩvinda yĩĩ mbua yitũ ĩte na mwelekeo ĩkalaa yĩũtilĩka. Nũseo ũmanye ũĩmi wa kĩsasa. Tũkwony'e mũũnda ũvandĩtwe na tũkony'ĩthya ũndũ ũilyĩ nesa. Ĩla twĩtaa climate smart agriculture, mũũnda kanini ũtonya ũvanda syĩndũ mbingĩ na waketha na wata. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ĩthi ngwatanĩo na mũvĩa wa kĩmbĩnĩ wa Safaricom M-Pesa Foundation nĩmakwatĩanĩie kwaka sivitalĩ wa kũtethekea amwaitũ. ũla wa sivitalĩ wa Amref Kibwezi na ũla ũkwakwa wa kĩmanza kya silingi milioni 70, na ũkwĩthĩwa na ũtonyi wa kũlika itanda sya awau 60. Kwĩanana na ovisaa mũnene wa ũiiti na ndawa silikalĩnĩ ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei, sivitalĩ ũũ waĩlĩte kũthela kwakwa tũvika mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ, na wathela ũkatetheesya vanene kũola mũsukumano wa amwaitũ nyũmbanĩ na matanĩti ila syĩ sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ. Ta Harvey Mũlei Mbithi eneena kavindanĩ kala wavika sivitalĩnĩ ũũ wa Amref Kibwezi kũthũima vala mũlati ũsu ũvikĩte, nĩwaweta kana wĩtetheesya kũola mũthũngĩanĩo wa amwaitũ ala meũtethekea sivitalĩnĩ ũũ kumana na ene nthĩ ingĩ ala mekwatasya sivitalĩ ũũ. Ithyĩ ta county government nĩtĩkwenda ũ make sure that iveti syitũ nĩsyĩ kana aka ala maumĩte Makueni nĩmeũsyaa kwa nzĩa ĩla yĩtawa kwa Kiswahili nadhifu na yenye dignity kwa Kizungu. Kwoou tyendaa kwasya wasisya project ĩno nĩ project twambĩĩsye between the county government ya Makueni na M-Pesa Foundation, na nĩ project ya almost 70, not almost, exactly 70 million project ya maternity yĩo yoka. Na project ĩĩ mũkwete ũsisya ĩĩ vaa ĩtina ĩkembwa ĩtonya kũhost capacity ya itanda 60, 60. Na twĩasya ũu nũndũ sivitalĩ ũũ witũ wa Kibwezi nĩ sivitalĩ mũnene mũno, na wosaa awau kuma kũndũ kũasa, o na counties ila neighbouring syetae awau vaa. Sivitalĩ ũũ wa Amref Kibwezi nĩ ũmwe katĩ wa sivitalĩ itatũ lelũnĩ wa Mombasa Road ila ikwatĩte ũtheu wa kũkwata kũkava wa mwaitũ kũtethekea kuma silikalĩnĩ ya Makueni. Wĩvo ũla wa Sultan Hamud na ũla ũnathelile na ũtũmĩka oyu no ũnatũmĩie kĩmanza kya silingi milioni 90, vamwe na ũla wa Kambu Sub-County Hospital. Kũvikĩĩa mwei wa 10 wĩthela, sivitalĩ ĩĩ yĩmbwa ĩthelile. Kwoou nĩnĩsĩ ngavana nũtonya ũka ũmĩvingũa mwei wa 10 kana mwei wa 11, na wĩsethĩa yu success stories ila noona vaa ũmũnthĩ syũka vaa ngalĩko ĩno. Wĩsethĩa andũ mesyaĩa vandũ ve decent, na vandũ vena dignity, na vandũ vatheu, na vandũ vatonya kũnenga andũ ũima wa mwĩĩ nesa, in addition to treatment ila twimbwa twĩnengane ta ndakĩtalĩ. Kwoou congratulations kwa andũ ma Makueni. Kĩndũ kya mbee, nũndũ wa ũnyuva mũtongoi wĩsĩ kĩla ũkwĩka. Nĩkyo kĩtumi ũkwona syĩeleelo nzeo kuma kũũ kwitũ Makueni County Government. Vaa Doctor Harvey ayĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Makueni ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũelya maũndũ ma ũiiti kwa ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩĩ. Project ila twĩkĩte sya ũima wa mwĩĩ na maternity and child health, ĩno nĩ ĩmwe ya ũ make sure nĩtwaseũvya. Mwalilikana vaya Sultan Hamud Sub-County Hospital, nĩtũnavingũie sivitalĩ ĩngĩ yaĩ ya 60 million na yĩ vau 50 bed capacity. Wasisya vandũ vetawa Mũtulani, kũya Kaiti, nĩtũnavingũie dispensary. Na yu nĩtũnamĩconvertie yatw'ĩka health center o kuma M-Pesa Foundation ya 17 million. Wasisya vaya Tawa, ona vo tĩkĩte ũu. Wasisya vaa Ngaka, nĩtũnakie sivitalĩ ĩngĩ. Na yu tũnekale nthĩ ta county government ya Makueni na through ũtongoi wa His Excellency the Governor wa Makueni County, na a make sure mbesa ila tũkwataa kuma national government kana kuma vala ve ananchi, nĩtũũmantha afadhili mavw'aa aya, wĩsethĩa nĩmeũka mongelele kĩkavũ kĩla twĩ nakyo, wĩsethĩa ithyĩ ta andũ ma Makueni nĩtatetheka nũndũ wa ũima wa mwĩĩ na development na projects sya Makueni County. Mũtongoi TV kuma Amref Kibwezi Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya nĩkũthũkũma yĩ mwamba na ene ianda kwĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa kwĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaendeea na kũkwata maendeeo ala matonya kũuna mwene nthĩ. Aineena mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala wĩkĩie saii mũtalatala wa kũmbany'a kĩnandũ kĩ mwanya kya kũmbany'a ũthwii wa nthĩ, President Ruto easya kana ngwatanĩo katĩ ya silikalĩ na atandĩthya ma kĩmbene kana private sector nĩyĩendee na kũsyaa matunda maũndũnĩ ma maendeeo kwa mwene nthĩ. History, as I said, seldom remembers nations for resources they possessed. It remembers them for the choices they made in the use of those resources. The nations that achieve lasting prosperity share one defining characteristic. They think beyond the present, they plan in decades, not in election cycles, and they build institutions that endure beyond administrations and across generations. Permit me to express my appreciation to the National Assembly and the Senate for the diligence, patriotism, and sense of national purpose with which they have passed this legislation. A lot of money not knowing where to invest. I am happy that we are now building the ecosystem that enables private sector resources to fund public assets in a win-win outcome. That ecosystem is what is going to make a difference in our country. It is innovative. It builds on all our strengths. What the government can do best, let government do. What the private sector can do best, the private sector should. And that is why it was necessary for us to change the Privatization Act. It was also necessary for us to amend the law on public-private partnerships so that we can get more private sector actors into the public space. I want to give you my assurance that under my administration, we will work with all actors. We will work together in a way that brings the whole nation together. Wene tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.